Semut belayang leq tembere, kelah lante leq tengaq peken. Sai-sai tame jok dalem kubur, Bapaq, yan nyesel doang. Ndeqn bine maraq ruen timun saq toaq tedait siq jelo, ie ntan beteq-beteq. Siwaq jelo tame tanaq, berembe-rembe kenges jari dengan nine, Ibu. Berembe-rembe kegagah jari dengan mame, nggih. Kesugih, ketinggang jabatan te. Lamun wah siwaq jelo ngempuk langsung awak te. Sai-sai tamaq barang haram araq sesuap. Barang haram araq sesuap tame jok dalem tian te. 40 jelo, 40 malem ndeqn teterimaq sembahyang, cine. Ape ye kelo takut? Amaq jari pejabat aku. Ah, bapaq semeno kanak bajang nggih. Amaq aku anu jari pejabat, saya beri balak. Polak belung mangkin. Oh, begigit Sayyidina Umar. Ak polak belung kanak niki, ya Rasul. Sai aran ipi anak nyah jari. Saq ndeqn wah tajah aran adat sopan santun. Berembe-rembe tamaq peringet kanak tie Umar. Sai-sai ajah kanak tie Umar, ndeqn iniq dedengah. Lahu damun haramun ya Umar. Sengaq asalan kanak ni barang haram. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Wa qala ta'ala aidan, wa 'allama Adamal asma'a kullaha, thumma 'aradahum 'alal malaikah. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla sholata ma'al jama'ah wa jalasa fi halaqatil ilmi wa sami'a kalamallah wa amila bihi a'tahullahu ta'ala sittata asya. Ar-rizqu minal halal wa yanju min azabil qabri ila akhiril hadis. Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq, mamiq, sanak, bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang hormati dan muliakan. Wabil khusus dane-dane para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, wanita, wabil khusus lagi jamaah bapak ibu pecinta majelis ilmu, majelis taklim yang dirahmati Allah. Dan juga yang tidak saya lupakan, yang sama-sama kita hormati dan banggakan, para YouTuber yang berkesempatan meliput acara pengajian pelungguh tiang pada sore hari ini. Singkatnya, Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah, sebagai umat yang pandai bersyukur, sudah sepantasnya kita untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja puji syukur ojok Deside Allah Ta'ala, sekalipun dalam cuaca mendung, maraq saq ngiring mangkin, lamun pelungguh tiang tidak mengurangi niat ibadah kita kepada Allah untuk sama-sama ingin mendekatkan diri kita sedekat-dekatnya dengan Allah Azza wa Jalla. Eleq entan saq boyaq riden Allah Ta'ala, eleq entan saq jalani sise-sisen umur pelungguh tiang saq karing sekediq, mbe teruen jelo bulan. Pelungguh tiang akan dipanggil menghadap ke hadirat Allah untuk mempertanggungjawabkan ruen pegawean pelungguh tiang saq seraq leq bawon dunie niki. Alhamdulillah, di jelo bian-bian mangkin niki pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, tiang nunas ampure semule baruq to wai leneng likat tetutut. Karena hingga sang ngaji baruq niki kating, yak langsung ojok kai leneng. Ya, bukajuk niki, inggas niki mangkin tu kuripan ya tiang lai. Laguq karena ujan niki peraye ndeq nuah tetes loneq, jari borong tiang ojok kai leneng. Alhamdulillah, untung nelpon panitia baruq. Jari mule jaq tu likat tetutut laguq borong niki peraye jari. Alhamdulillah, Bapak Ibu, mangkin sekedar dan napi niki, isi pengajian seberaq, nggih, karena kebetulan bareh magrib niki leq Kuripan, bagian perendekan daye aran. Untuk itu, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, dalam kesempatan niki, di dalam bab entan saq kewajiban pelungguh tiang boyaq tuntut saran ilmu. Sopoq jelo, nggih, jaa ila babil masjid, Rasulullah laeq lumbar ojok masjid, demen yaq tame masjid, terhalang Rasulullah, ndeqn tao tame ojok masjid, sengaq leq lawang masjid setan niki ngempeng etu. Salah satu mukjizat Nabi Muhammad adalah tao wikan cingakin ruen setan. Tekican siq Allah Taala mukjizat Rasulullah bisa melihat barang gaib, benda gaib, alam gaib, marantan setan, jin, malaikat. Ha, mun pelinggih tiang, mun tekican teleq ruen setan senu, Bapak, bilang jelo entah bejagurah. Bilang menit tete besiaq, lamun tak tebing sinene boye teleq ruen setan. Nah, nyeken saya tame Rasulullah ojok dalam masjid, setan tu di lawang masjid. Nggih. Nah, napi manik Rasul, "Ya iblis, eh setan, yem kembe ngempeng ete leq lawang masjid, yaq tame aku." Ha. Jadi, salah satu mukjizat Rasulullah bisa melihat setan, jin. Dan kemangkin leq Mekah araq sopoq masjid, aran Masjid Jin. Itu anu nggih. Nah, jangke mangkin ente kadu ibadah sembahyang tu. Ye taun peselame jin, si Rasulullah. Ye taun ajah jin ngaji. Jin doang tajah ngaji, apalagi manusia. Nggih. Ha. Eh, setan, manik Rasul. Kembeq ngempeng ti lawang masjid, ngalih maeh yaq tame aku. Napi unin setan bejawab, "Oh, yaq tame ojok masjid tie, Muhammad. Yaq lalo sedaq sembahyang dengan saq nyeken sembahyang tie." Meno kembe ndeq tame, ndeq bani. Takut ke isiq dengan saq nyeken tedem. Leq samping dengan sembahyang araq dengan nyeken tedem. Ie muk takutang. Yau kembe takutang dengan nyeken tedem. Sengaq dengan tedem seno dengan nyeken lupaq leq Neneq. Mu dengan sembahyang ti kenyeken enget leq Neneq, kembe takutang dengan tedem saq lupaq ketimbang dengan saq nyeken enget sembahyang leq Allah Taala. Napi unin setan, "Eh Muhammad, saq sembahyang tie anuq belok." Nggih. Ie gampang yaq gode. Meno enten dengan ngelok lampaq ngaji, banyan nyisik boye TV. Meno enten dengan ngelok lampaq ngaji araq sekali sebulan, ape tarang pengajian, apalagi bilang jelo. Banyan nyonjot ojok bangket, ngengos enteleq dengan ngaji. Anuq gampang yaq gode samti tie jaq. Ndeq-ndeq aku, no, bai-bai baloq keno jari gode samti tie jaq ndeq mele ngaji. Ah. Ampoq takut siq dengan saq tedem tie, dengan tedem tie dengan alim. Nggih, dengan Alim. Laun araq demikian sedaq ye gode sembahyang dengan belok tie. Toes dengan alim tie tetegur. Aku jarin tesiksa siq Allah Taala. Ha. Iye ampun bemanik Rasulullah, "Naumul alim khairun min ibadatil jahil." Mensare dengan alim seno solahan ketimbang ibadah dengan belok. Nggih. Sekedar te milu-miluang doang gawe aran sembahyang. Lueq kadang-kadang ndeq man taon syarat rukun sah sembahyang, Ibu. Nggih. Lamun manusie, Ibu, lamun manusie taoq pokon eleq ati. Eleq ati. Lamun ibadah taoq pokon eleq sembahyang. Ala inna fi kullil jasadi mudghah. Pade bontol dalem semangat, manik Rasul. Leq dalem awak manusie seno tekoloqang segumpal daging siq Neneq. Idza solahat, solahat jasada kullu. Lamun solah saq segumpal daging niki, yan solah wah pegawean dengan seno. Wa iza fasadat, fasadat jasada kullu. Lamun sede jaq saq segumpal daging seno, yan lengeq wah pegawean dengan seno. Ala wahyal qalb. Mbe saq segumpal daging? Ati. Nah, jadi tergantung atin manusie, lamun solah atin, jaq solah mut gawe, Bapak. Laguq lamun lengeq atin, lengeq wah pegawean to. Dendeqne 10. Nggih, yaq lengeq atin. Jamaah saniki leq, tapi araq niki, Lingkung. Araq due doang yaq lengeq atin, jamaah Lingkung. Ndeq maq tekican tenang. Nggih. Lingkung tidak akan bisa tenang, aman, tentram, damai, sentosa, makmur loh jinawi. Kembe araq due sede atin. Laguq lamun rate-rate solah aten te jamaah Lingkung, insya Allah akan diturunkan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nah, iye ampun perlu sekali tekerisaq saran ati. Sengaq taoq pokok lamun manusie leq ati. Lamun leq ibadah taoq pokok ni leq sembahyang. Sembahyang niki pertame, sembahyang adalah satu-satunya ibadah saq langsung terimaq leq arepan Allah Taala Nabi Muhammad waktu Isra Mi'raj. Kedue, sembahyang adalah satu-satunya ibadah lamun yaq tegaweq paling beleq pahalen sembahyang. Saq ketelu, sembahyang adalah satu-satunya ibadah lamun teremehang, lamun ndeq tegaweq paling beleq dose sembahyang. Yang keempat, sembahyang adalah pusat induknya ibadah. Yang kelima, sembahyang adalah lolon ibadah. Lamun lolon solah, lolon subur, insya Allah pempang nyelui. Laguq kire-kire lamun lolon mati, kire-kire iniq ne sugul daunen, Bapak? Kire-kire iniq ne sugul suli ni, Bu? Lamun lolon mati, kire-kire iniq ne sugul kembang? Kire-kire iniq ne bebuaq? Begitu juga dalam solat. Lamun sembahyang kenaq entat gaweq jauqn, Bapak Ibu, ibadah saq lain-lainan yan solah, yan teterimaq siq Neneq. Laguq lamun sembahyang ndeqn sah tat gaweq, ndeq ie tat gaweq jauq, baik syarat maupun rukun, otomatis ibadah saq lain-lainan pun masihan milu sede. Nah, nggih. Ie ampun perlu araqang naran pengajian, perlu araqang naran majelis ilmu. Nggih. Sengaq napi tesebut siq Allah Taala dalam Al-Qur'an. Saran ilmu niki, Bapak. Kepentingan saran ilmu tiang. Man sholla, manik Rasul, sai-sai sembahyang. Sholla sholata ma'al jamaah. Sai-sai sembahyang secara berjamaah. Wa jalasa fi halaqatil ilmi. Kemudian boyaq majelis ilmu, boyaq pengajian. Sangka alhamdulillah, beleq pahale ariq tiang. Nggih, saq araqang natan majelis taklim. Beleq pahale. Kembe pire ratus manusie enget ojok Neneq. Pahale beleq. Laguq enggaq entok sayangne sekeq. Ndeqman bedoe pasangan. Aruan. Nggih. Rakaataini minal mutazawwiji, manik Rasul. Due rakaat sembahyang dengan saq wah merariq. Dait dengan ndeqman merariq, lebih afdol saq due rakaat 70 kali. 70 rakaat, aruan. Tunah tekadu meneq doang. Jadi, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, beleq pahale ariq tiang. Saq araqang taran majelis ilmu. Sengaq napi? Karena pelungguh tiang eling. Enget malik eleq Deside Allah. Jari, man sholla sholata ma'al jamaah wa jalasa fi halaqatil ilmi. Sai-sai sembahyang lebih-lebih secara berjamaah. Kemudian boyaq mbe ton araq majelis ilmu. Mbe ton araq majelis taklim. Wa jalasa, melinggih. Tu eleq majelis ilmu. Ha, fi halaqah, dalam satu halaqah. Mbe kenen fi halaqah, Bapak Ibu, secara bermuajahah. Secara bertatap muka. Nggih, niki disebut kene fi halaqah. Ada istilah gairu halaqah. Mbe kenen gairu halaqah? Yang sekedar kita mendengar suaranya saja. Mbe contoh, leq radio, leq YouTube, nggih, HP, tot ngaji, Bu, ndeq tesebut fi halaqah. Oh, mauq tato ndeq pahale ngaji leq HP, leq radio, leq TV, mauq ta. Mauq pahale laguq ndeq gugur kewajiban lalo nuntut. Tetep. Nggih, ndeqman gugur kewajiban lalo nuntut. Kenapa? Karena gairu halaqah. Lamun melinggih leq fi halaqah, dalam satu halaqah, artinya bermuajahah. Nggih, amarantan niki tersebut fi halaqah. Mangkin misal ni, Bu, nggih, tiang ngaji kadu mic. Kadu speaker. To, lain senengahan suare, jangke muncan, misal. Nggih, peliq suare tiang aro, tebali betot ngaji. Jelasan suare tuan guru leq bale sejuaq. Ha. Apakah pade pahalen? Ndeqn pade pahalen. Nggih, lain pahalen. Kedua, ndeqn gugur pahale nuntuten dengan saq ngendeng toi leq balen. Karena disebut gairu halaqah. Nah, yang dimaksud oleh Rasulullah fi halaqah, dalam satu halaqah, fi halaqatil ilmi. Wa sami'a kalamallah, kemudian mendengar, endeng napi saq tesampeang isiq pengajian siq tuan guru. Nggih. Wa sami'a kalamallah wa amila bihi. Serte taon ta amalang ape saq mauq teleq pengajian. Ndeq entame kanan sugul kiri. Loeqn kadang-kadang rajin ngaji, laguq masih demen ompet batur. Nggih, aye saq tame kanan sugul kiri. Niki tame kanan langsung buntul dalem semanget. Wa amila bihi, dan mengamalkan isi pengajian saq tesampeang, saq tebukaq siq tuan guru. A'tahullahu ta'ala sittata asya. Dengan seno, ie tekican enem kelebihan siq Deside Allah Ta'ala. Ampun sugul hadis niki asbabul nuzul. Sebab ente sugulang hadis niki lain si Rasulullah, Bapak Ibu, karena Rasulullah bercerita. Nggih, ilik para sahabat, sahabat manik Rasul mele pada tercerita. Ruen proses entat tepiaq si Neneq dait entat yaq tesedaq si Allah Taala. Nunasang, ya Rasul, berembe proses entat tepiaq si Neneq? Lamun taq pikir entat taq tepiaq si Allah Taala, Bapak, ndeq naraq langan taq bani pasang sifat sombong. Nggih? Pertama, pelungguh tiang 40 jelo jari aiq, sekedar aiq enyong, aiq mani. Nggih? Ie asal pelungguh tiang. 40 jelo bekerem tu leq dalem tian inaq. Demen 41 sampe 80 jelo. Engkah jari aiq. Jari tegentiq siq Allah Taala tesalin jari daraq. Nggih, malik kan bekerem 40 jelo, Ibu. Demen cukup 80, tame 81 ojok 120 jelo. Terobah siq Allah Taala malik jari segumpal daging. 120 jelo baruq berue manusie. Paling julut tekoloqang siq Neneq mate. Ibu, lemaq lamun mate paling julun loas mate. Nggih? Aye proses entat tepiaq isiq Neneq. Entan tiaq tesedaq siq Allah Taala. Lamun tiaq mate lemaq Bapaq, telu jelo tame tanaq, wangkah tetandoq siq semeton jari. Engkah berwujud manusie wah baq. Ane mape langan taq bani sombong. Sekedar baruq telu jelo dong tame kubur wangkah tetandoq siq manusie. Lime jelo tame kubur, Ibu. Sugul ile senugaq awak saq beloang langan sugul daraq becampur enat. Saq bais benguq eleq loang awak saq 12 loang awak, ilang tesugulang daraq becampur enat. Bapaq, ndeq bine maraq ruen timun saq toaq tedait siq jelo, ie entan beteq-beteq. 9 jelo tame tanaq, berembe-rembe kenges jari dengan nine, Ibu. Berembe-rembe kegagah jari dengan mame, nggih. Kesugih, ketinggang jabatan te. Lamun wah 9 jelo ngempuk langsung awak te. Isit umah olet. Tolanget umah tanaq, nyawe umah malaikat Munkar, malaikat Nakir. Mane ape yaq sombongang? Nggih? Ndak bagi bisa kita bertahan sampai 10 jelo. Baru sepitu, 9 jelo doang, wah lebur, wah loas. Ngun nangis para sahabat, terutama Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman nangis, "Ya Rasulullah, nunasang, ya Rasul, apakah ndeq naraq care, ndeq naraq doe, ndeq naraq amal-amalan, ndeq naraq wirid, ndeq naraq azimat, ape yaq bace? Adeng kendeq embus, adeng kendeq loas, adeng ndeq sugul daraq becampur enat." Oh, manik Rasul, Bapak Ibu, sai-sai mele tepelihara awak, dimuliakan jasadnya oleh Allah. Pertama, man sholla sholata ma'al jamaah. Yang kedua, wa jalasa fi halaqatil ilmi. Yang ketiga, wa sami'a kalam Allah. Yang keempat, wa amila bihi. Sembahyang secara berjamaah, mut lalu hadir leq majelis ilmu, endeng pengajian, napi saq tesampeang siq tuan guru, amalang isin pengajian. A'tahullahu ta'ala sittata asya, maka dengan seno yaq tekican enem kelebihan isiq Deside Allah Ta'ala. Saq enem kelebihan niki, Bapak, leq dunie yaq terimaq. Leq dalem kubur yaq dait, lebih-lebih lemaq eleq akhirat. Nah, nggih, mbe yaq terimaq leq dunie? Pertame, manik Rasul, ar-rizqu minal halal. Pertame, dengan seno yan tekican rezeki saq halal. Sengaq pelinggih tiang, Bapak Ibu, rezeki makanan, minuman yang kita makan, nggih, minuman yang kita minum niki masuk ke dalam mulut. Liwat eleq pankreas, langsung nuju baduk usus 12 jari, teproses ya Allah Taala, Bapak. Saq makanan saq mutamaq niki, araq jari peneq, terobah siq Allah Taala. Nggih, tidak selamanya semuanya makanan yang kita makan menjadi kotoran, Ibu. Demit medaran, terobah siq Neneq, araq jari daraq, araq jari embek, araq jari peneq, araq jari sperma, araq jari isi, araq jari balung, araq jari tolang, macem isin. Nah, ia pun sangat berpengaruh. Makanan yang kita konsumsi setiap hari itu sangat berpengaruh eleq ruen tingkah laku sifat pelungguh tiang saq jari manusie. Sangat berpengaruh makanan. Ia pun dalam sopoq hadis bemanik Rasulullah, "Man akala luqmatan minal haram." Sai-sai tamaq barang haram araq sesuap. Barang haram araq sesuap tame jok dalem tian te. 40 jelo, 40 malem ndin teterimaq sembahyang siq Neneq. Ia pun hati-hati di dalam kita mengkonsumsi makanan. Entat temanikang terimaq makanan siq Allah Taala, Bapak, Ibu, halalan thayyiban. Pertamen halal, keduen solah. Laguq mangkin sengaq ndin wah ngaji, solah doang mun boyaq. Hukum ndin wah perhatiang, en haram, te en halal. Ndaq mau tahu, yang penting becet dateng. Nah, mbe contoh base Bapak Ibu, bahwa makanan itu sangat berpengaruh eleq ruen tingkah lakun pelungguh tiang, sifat bije jari pelungguh tiang, tergantung leq makanan yang dia konsumsi. Laeq leq zaman Rasulullah. Nggih. Nabi Muhammad nyeken melinggih to leq dalem masjid, teiring isiq sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan sahabat-sahabat yang lain. Nah, tibe-tibe kanak bajang main bal leq duah masjid. Sekelompok kanak bajang. Nggih. Muq separu beruni batur, dendeq ojok daye laloq. Masjid di dalam masjid araq Rasulullah. Nyeken teiring isiq sahabat. Laun araq tame nebal di dalam masjid. Wah, ndeq ape uni selainan, Bapak. Bengele langsung separu jangkah. Sama siniki tetep main bal. Berembe tetadan tendang bal, muq begelompong bal niki tame jok dalem masjid. Nggih, ane dengah. Nani tame nebal nuju dalem masjid. Mu Rasulullah tu dalem. Saya bani lalo bait tenane. Wah, aku jadi bani uni separu jaulik ini. Nggih, separu momot. Aneh. Aye bani tame tu dalem. Wah, aku jadi bani araq sahabat, ada Sayyidina Umar tu endah. Ondeq. Akhir Bapak Ibu, iye ampun, napi aran niki sekeq nganjeng. Ah, aku maeh. Ape ye kelu takut? Amaq jari pejabat aku. Ah, papan semeno kanak bajang nggih. Amaq aku anu jadi pejabat, saya beri balak. Akhiran lampaq kanak niki. Ndeq naraq bai penabeqn sekediq-kediq menuntan tame. Ojok dalem masjid, jamaq. Naraq gamaq adat, sopan santun, tertib, tapsile, sidi sedase ndeq naraq. Jangke nicaq sanganan Rasulullah. Mun tedongaq siq Rasulullah, Bapak. Mun napi basen Sayyidina Umar? Sai bae pinyah jari. Sai bae pianak, saq ndeqn wah tajah, ndeqn wah tedidik, saran sopan santun. Adat sopan santun tertib tapsile. Mun dendeq takut-takut Rasulullah gamaq yan lilaq. Jangke nicaq sanganan Rasulullah. Weh, begerot, begereket gigi Sayyidina Umar, si meriq ine. Akhir ndeqn tahen bapaq mun nganjeng Sayyidina Umar. Tedongaq siq Rasulullah. "Ya Umar, ma haza?" Umar, araq ape yam kembe nganjeng? Polak belungan mangkin. Oh, begigit Sayyidina Umar. Ak polak belungan kanak niki, ya Rasul. Sai aran ipi anak nyah jari. Saq ndeqn wah tajah aran adat sopan santun. Mun ndeq na takut tiang pelungguh gamayan lilaq, ya Rasul. Napi manik Rasul, Bapaq? "La ba'sa bih, ya Umar." Tidak apa-apa, wahai Umar. Berembe-rembe tama peringatan kanak tie Umar. Sai-sai ajah kanak tie Umar, ndeqn ini dedengah. Ndeqn ini dedengah, ndeqn ini mati. Kaifa ya Rasul? Kembe ya Rasul? Sengaq sai-sai ajah kanak tie Umar, ndeqn ini mati, ndeqn ini dengah. Kenapa? Lahu damun haramun ya Umar. Sengaq asalan kanak ni barang haram. Mu amaqan kanak niki to tao ngiring Rasulullah. Nggih, dari sahabat Rasulullah. Sai-sai peringatan kanak ni. Ape-ape ne ajahan, ndeqn mele mati dedengah, sengaq asalan barang haram. Nangis amaqan si kanak niki, Bapaq. Tetejuk anaken. Ya Allah, barang haram ape wekaken? Barang haram ape wah tame jok dalem tian, ya Allah? Sehingge anak ndeqn bedoe lile, ndeqn bedoe malu. Barang haram ape wah wekaken siq anak, ya Allah, sehingge tetejuk anak siq Rasulullah asalan barang haram. Enget-enget siq sahabat. 5 taun saq wah liwat, ndeqn araq barang haram wah tekaken. 10 taun saq wah liwat, ndeqn araq barang haram anu saq wah halal doang. 15 taun saq wah liwat, baruq nenget, Ibu. Wah dengah dengan ngebang. Wah dengah dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sengaq lamun to Mekah Madinah, Bapak Ibu, lamun wah azan dikumandangkan. Nggih. Searan pegawean dunie ndeqn kanggo tegaweq. Lamun araq toko masih bebukaq, lipaq araq niki anu Mekah, Madinah, Bapak. Dengan nike ngebang, mu araq masih bebukaq toko lawangan, Bapak. Bareh demin tinggal sembahyang, yan dateng montor katus nu eruk kena. Sai-sai pi toko, teruk langsung. Nggih, mu isin seno bih teketeh to segare lelo teketeh. Entah sandit kanggo laloq gaweq pegawean dunie, lamun tuah azan sudah dikumandangkan. Ni jangke jam 6 ndeqman sembahyang asar. Ketungkulan nambah. Jam 3 ndeqman sembahyang zohor. Ketungkulan runguq pegawean dunie. Tebeng jaq tebeng berhasil, Bapak, ande tetalet maku, ande tegaweq maku, ande tegaweq lemari, ape jaruan pegawean, tebeng berhasil. Laguq berkat pegawean niki tidak ada. Ndeqn araq berkat. Mauq jaq mauq kepeng ande maq berjualan. Laguq berkat ndeq araq. Ah, wah dengah dengan ngebang, isiq sahabat niki laeq. Demen dengah dengan ngebang mun pelai. Ie lalo sembahyang ojok dalem perjalanan ke masjid, kok unin tian. Nggih. Jengku nenjo, ndeqn wah nyampah. Ndeqn wah medaran. Kok unin tian. Berembe ie kentanan ni. Ie kelalu lanjutang perjalanan ojok masjid, wah ndeqn araq balung ni lampaq naen wah injuk. Ie kendeq lalo ojok masjid, wajib. Wajib manik Rasul. Nggih. At lalu berjamaah. Mu kiri kanan rorong dengan bejual. Jual buah-buahan, laguq sepeleng ndeq naraq ipin. Masih bejual. Wah tame ojok masjid doang. Wah tebilin selapuq dagangan niki ojok dengan jual buah-buahan, anggur, ruen salak, ruen kurme, buah puntiq, buah apel, buah jeliman, laguq sekeq-sekeq ndeq naraq ipin. Napi basen sahabat niki, berembe ye kentanan ni? Ie belin kurme seni ndaraq ipin. Ie kendeq kakanen kurme ni ndaraq balung, kiala ojok masjid. Aro ie baiten be senggem. Bareh wah saq tulak sembahyang, ie tokaq tulak bayah. Mun bait kurme dengan senggem. Pire lalo isin senggem, aran 4 tolang, Ibu. Nggih. Demen daran kurme niki mu beleq balung mu cigah. Nah, ie ampun sunat tepolak puase tisiq kurme. Teboyaq siq dengan penter Bapak, teboyaq siq dengan alim Ibu, ternyate kurme niki banyak sekali manfaat bagi dengan-dengan saq puase, terutama bisa mengembalikan ion-ion tubuh kita yang sudah rusak. Sehingga lamun puase, Ibu, kan mejan, nggih. Kadang-kadang lamun tuah tukul ngone lalo demi tuis meketis-ketis penggitaq ata. Nggih. Ah, poneng beseperaye, peneng kadang-kadang. Ah, balung ndeq naraq, kadang-kadang yang betijuk doang peh onin ta. Ah, demet polak ni siq puaq kurme, Bapak, cigah terus ndeq bine maraq lembain saq layu, mun teperai kebian-bian, lemaq-kelemaq mun subur. Nggih. Demen daran buaq kurme dengan seno, mu beleq balungan, Bapak. Teproses siq Allah Taala. Araq jari peneq, araq jari sperma, araq jari daraq, araq jari balung, araq jari isi tolang. Mun beleq balungan lalo pelai. Demen dateng masjid, milun sembahyang berjamaah masbuk. Enggaq sembahyang, zikir, wirid, bedoe, ngaji, sembahyang sunat kurang lebih 1 jam di dalam masjid. Demen bubar dengan uleq leq masjid, al insanu mahalul khata wan nisyan, manik Rasul. Manusie seno ie taoq balen salaq dait lupaq. Lupaqan, lalo tulak bayah kurme dengan. Langsung noleq ojok balen. Demen dateng balen, Bapak, mun belakoq betengari ni senine. Betengari bawaq. Amai julari et betengari unin. Telayanin siq senine. Spermatozoon. Nggih, min aina yaktasibul mal. Mbe langan mauq aiq mani samun panceran ojok rahim seninen. Nggih. Aiq mani samun panceran ojok rahim seninen, dari mana asalnya? Dari biji kurme dengan sendin wah bayah. Teproses siq Allah Taala. 40 jelo jari aiq. 40 jelo jari daraq. 40 jelo jari daging bercampur kulit. 9 bulan 10 jelo lahir juk dunie. 15 taun tetejoq siq Rasulullah. Sai-sai ajahan, sai-sai peringatan kanak keni ndeq nainiq mati. Ndeq nainiq dengah sengaq asalan barang haram. Tolong perhatikan. Baru sekedar biji kurme dengan araq due tolang. Mun niki ndeq sengaje, Bapak. Nggih. Ndeq sengaje, dangkaq meno anak ndeqn bedoe lile, ndeqn bedoe malu. Mu apalagi jelas-jelas tamaq penganak kepeng. Mu mangkin rate-rate dengan bait kepeng Bank Mekar. Subhanallah. Mu ape-ape tomaq kadun kepeng Bank Mekar niki, Ibu, ndeq naraq tonaq bau bekadu. Ie yaq jari ongkos lalo umroh, lalo gaweq haji, bukan haji mabrur yang kita dapatkan. Bukan umroh mabrur, haji mardud, umroh mardud. Muq kepeng Mekar, ie simaq besedekah ojok masjid. Masjid nike tebangun, semaket piaq masjid siq tain basong. Muq iye yaq mbeng seninem, simaq lalo tebeliang beras, kepeng mekar, Bapak. Aloh belian beras. Muq iye sim tepengeriap, araq sesuap yaq tame jok dalem tian 40 jelo, 40 semalem, ndeqn teterimaq sembahyang si neneq. Muq lamun sepiring 20 suap, 800 jelo, 800 malem ndeqn teterimaq sembahyang. Dendeq salahang Allah Taala. Napi manik Allah dalem Al-Quran, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. "Innaka la tukhliful mi'ad." Allah Taala ndeqn piwal leq janji. Neneq ndeqn tedait siq berogong. Laguq kembeq jangke 60 taun tesembahyang, masih girang lekaq. Masih girang nipu, berembe entan teterimaq sembahyang siq Allah Taala. Jari balung sembahyang, kepeng mekar memangkat. Ibu? Bang mekar tembait kepeng, muq iye sim beaq anak mele sekolah, dendeq meserah juk Pancor. Dendeq mepemondok nunjuk Anjani, Kediri, Kapek, Bagu, langit kepituq, lemaq suruh lalo ngaji, ndeqn tekican ilmu berkat siq Allah Taala. Ye ampun lueqan manusie mangkin penter laguq belok. Manusie laeq ye lueq belok laguq penter. Nggih. Amerika leq lalo sekolah mangkin kanak. Jerman leq lalo kuliah. Australia leq studi banding. Jangke ndeqm tao sebut titel yang kelueqin. Laguq anu belok, Bapak. Kenapa? Kepeng bang mekar isiq biaya anak. Pire lueq dengan beseang lantaran bang mekar? Pire lueq dengan bangkrut lantaran bang mekar? Pire lueq dengan bilin semamen jok Saudi, bilin seninen jok Malaysia gare-gare bang mekar, ndeqn taon diriq nyeken telaknat siq Allah Taala. Iye hasil saq ndeq mele lalo ngaji, Bapak Ibu. Nah, man shalla sholata ma'al jama'ah wa jalasa fi halaqatil ilmi wa sami'a kalamallah wa amila bihi. Sai-sai sembahyang berjamaah, boyaq pengajian, endeng pengajian, amalang isi pengajian, antekican enem kelebihan, insyaallah taala. Leq dunie yaq terimaan, ar-rizqu minal halal. Yaq tekican rezeki saq halal. Lemaq leq dalem kubur, ye mendait tenibu. Mbe saq kedue, wa yanju min azabil qabri, manik Rasul. Wa yanju min azabil qabri, yaq tebebasang leq siksen kubur, yaq tebebasang leq azab kubur. Ibu. Terutame sebiniq saq paling keceq, paling kocet, aran Siti Ai. "Ya Rasul, nunasang, napi saq paling tetakut siq dengan mati? Kembeq rate-rate takut mati?" Napi manik Rasul, Bapak? Saq paling gawat, saq paling tetakutang siq dengan mati seno adalah malem pertame tame tanaq. Ie paling gawat niki, Bu. Nah, ie ampun temanikang pikir, usaheang, boyaqang diriq teleq mangkin yang belum ada jaminan dari Allah, yang belum ada kepastian dari Allah, yang belum ada janji dari Allah, lime macem. Ie saq yaq boyaq eleq mangkin, Ibu. Nggih. Laguq pelungguh tiang, Bapak, enggaqan siq repot. Enggaqan siq ketungkulan. Barang yang sudah ada jaminan dari Allah. Wah, ntaq araq jaminan teleq Neneq. Yang ndak perlu khawatir, ndak perlu takut diambil oleh orang lain. Sudah ada jaminan dari Allah. Napi manik Allah, saq wah araq jaminan teleq Neneq, Bapak Ibu, ndeq perlu takut, ndeq perlu khawatir. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ape-ape saq tao nguit leq bawon dunie, ape-ape saq tao ngelemeng leq bawon dunie, wah taq jamin rezekin masing-masing. Nah, ini sudah ada janji Allah. Sejak pelungguh tiang berusia 4 bulan dalam rahim, dalam kandungan, wah ntaq araq janji Neneq. Jodoh, ajal, rezeki. Wah araq, nggih. "Wa ma min dabbah." Ape-ape saq tao nguit, Ape-ape saq tao ngelemeng leq dunie seni, uwaq taq jamin rezeki. Jari ndaq perlu pelungguh tiang takut tentang rezeki. Berembe-rembe kepenteren dengan niki yaq boyaq rezeki, Bu, ndeqn yaq tao bait rezekin pelinggih tiang masing-masing. Ndeqn yaq tao tebait rezeki siq dengan lain. Sengaq uwaq taq tejamin siq Neneq, Bapak. Jari ndeq perlu khawatir, ndeq perlu takut rezeki kita karena sekedar pelungguh tiang temanikat ikhtiar berusaha untuk mencari. Nggih, saq yaq tebait siq dengan lain jaq ndeqn tao. Ndeqn ini. Jari niki lueq kadang-kadang. Entah ibu tao ngaji, ndaraq jagaq kios ke. Lamun mule rezekim, Ibu, mun mule rezekin tenu wah tetentuang siq Neneq, bareh demen toleq ngaji, demen bebukaq, dateng dengan belok-kelok ye mele beli. Laguq lamun ndeq ie rezekim timaq me pengelak kena, deke tengah malem, kios tokom, ndeq naraq dengan jari tuliti belanje. Sengaq ndeq naraq rezeki. Lamun mule rezekin tejaq, wah jari sekali leq Allah Taala. Kendeq ie syarat sebab, petaborong lalo ngaji, borong sembahyang. Yang belum ada kepastian dari Allah, Bapak Ibu, araq lime. Araq lime. Nah, ie saq perlu pelungguh tiang usaheang eleq mangkin. Ndeq bau yaq harepang dengan lain, yaq usaheang, yaq boyaqang. Lamun tiang ndeq mele boyaqang diriq. Mbe saq lime macem? Yang pertama manik Allah, "Kullu nafsin zaiqatul," segale saq benyawe pasti naq dait idap rasan saran, nah, kematian yang pelungguh tiang akan alami saq yaq dait lemaq Bapak, apakah yaq mati husnul khotimah atau su'ul khotimah? Ini belum ada janji dari Allah. Ini belum ada kepastian dari Allah. Lemaq mate niki husnul khotimah atau su'ul khotimah. Araq due model dengan mati. Araq saq husnul khotimah, araq su'ul. Oh, aku jaq husnul khotimah, belum tentu. Kamu su'ul khotimah, belum tentu. Karena belum ada janji kepastian dari Allah. Untuk itu, sendetman yaq dait naran mati, mangkin nilit berusahe adeq mati husnul khotimah. Berembe yaq entat, tidak lain tidak bukan dengan banyak-banyak mendekatkan diri kita kepada Allah. Perapet diriq tojok Neneq. Lamun mele mati husnul khotimah, perapet diriq teleq Allah. Berembe entat perapet diriq, tidak lain tidak bukan dengan banyak-banyak menghadiri majelis taklim. Mudah-mudahan pelungguh tiang selapuq saq hadir leq majelis ilmu niki termasuk mati husnul. Yang kedua, yang belum ada janji, jaminan dari Allah yang kedua, apakah yam selamet malem pertame atau ndeq? Sengaq manik Rasul, Bapak, saq paling gawat, saq paling tetakut, saq paling bahaye eleq dengan mati seno malem pertame tame tanaq. Sengaq lamun selamet malem pertame, Ibu, lamun taq selamet malem pertame tame tanaq, napi pengendikan malaikat Munkar, malaikat Nakir? Silaq, Ibu, niki ranjang penganten. Niki kasur buse, istirahat silaq antih jelo kiamat tiba. Ndin bine marantan pelinggih tiang saq yaq tame leq malem pertame tejari penganten, Bapak. Lailatul Ula, katanya orang Arab. The first night, katanya orang Inggris. Malem pertame base Peraye. Subhanallah. Berembe kenikmatan, Bapak. Ndeq teman saq tetes sembek main kasti, wah ngebang subuh. Artinya, kalau kita selamat malam pertama masuk liang lahat, Ibu, timaq wah 5000 tahun tuah dapet dalem kubur. Wa idza nufikha fis sur, lamun tetiup terompet sangkekale yang pertama, qalu ya wailana man ba'asana min marqadina hadza, sai saq maiq lalo angen petoe saq baruq saq tedem. Wah, 5000 tahun. Tu dalam kubur. Laguq maraq idapan baru gati. Kenapa? Selamet malam pertama. Nah, niki yang belum ada jaminan dari Allah, Ibu. Belum ada kepastian dari Allah, Bapak, yang selamet atau ndeq malam pertama. Sai-sai mele selamet malam pertama tama kubur, yarfa'illahu azabal qabri, manik Rasul, pertama sembahyang berjamaah, kedua rajin-rajin lumbar nuntut ngaji, melinggih leq majelis taklim, endeng pengajian, napi saq tesampeang, amalang isi pengajian, yarfa'illahu azabal qabri, yang tebebasang leq siksa azab kubur. Nggih? Ha, pire wah niki? Lime, ndeqman araq kepastian dari Allah, nggih? Araq lime. Ha. Pertame baruq, apakah at mati husnul khotimah atau su'ul khotimah? Mudah-mudahan at mati selapuq husnul. Yang kedua, yat selamet atau ndeq malam pertame. Mudah-mudahan pelungguh tiang yat selamet malam pertama. Sengaq lamun te ndeq selamet tame kubur malam pertame, Bapak. Enggaq-enggaq ne onit bekuih to dalam kubur. Onit saq bekuih no tekoloq siq Neneq dalam Al-Qur'an. Napi onin tebekuih malam pertame jangke kiamat? Rabbirji'uni. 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 La'alli a'malu shalihan. Ya Allah, petulak, mbe kaji juk bawun dunie, mane-mane naraq semenit. Ndeq bani nunas sejam. Ndeq semel nunas sejelo, mane-mane naraq semenit petulak ke Allah. Niscaya yaq patiq napi saq pelungguh kaji manikang kaji. Yaq sedekah seluruh doe bande saq araq yaq sedekahang, ya Allah. Laguq napi manik Allah, lekaq. Paling-paling yang lalu peler kecimol malik. Nah. Laguq masya Allah, Bapak Ibu, gara-gara tiang singgung kecimol, tekomen tiang iliq HP. Nggih, iliq Facebook. Mangkin jaq ndeq bau pelih unit sekecet, Bapak. Ndeq naraq tetakut, ndeq naraq telilaq siq manusie mangkin. Berembe-rembe tan mele, berembe-rembe unin mele ngeraos. Tekanggoang doang mangkin. Ya pun mohon kepada YouTuber supaya disaring, supaya direvisi sedikit napi yang tiang sampaikan. Karena banyak sekali yang masuk. Nggih. Ambil sanin kanggo saq tersinggung-singgung unin paran diri, bih sin komen tiang. Jangan sok alim jadi tuan guru. Kan ndeq paling tom, karena matamu surga, apa kamu jadi tuan guru ning kene tiang. Nggih, gara-gara tiang singgung kecimol. Ha. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Yang ketiga, yang belum ada kepastian dari Allah. Nggih. Apakah taon atau ndeq yaq jawab pertanyaan malaikat Munkar, malaikat Nakir? Ibu, lemaq lamun mate, teboyaqang tuan guru. Tepesilaqang ustaz, saya kembe, saya baceang talqin. Ndeq teman mate, Ibu, karing 10 taun, karing 15 taun, karing 5 taun, tetame dalam kubur, wan taq tebocorang soal onim yaq teketuan to dalam kubur. Satu-satunya agama yang berani membocorkan soal pertanyaan malaikat Munkar, malaikat Nakir dalam kubur hanyalah Islam. Kalau agama-agama yang lain, ndeqn bani, apun yaq teketuan to dalam kubur siq malaikat Munkar, malaikat Nakir. Dengan Cine, Bapak, ape jauq? Senjate jauq. Sine bedil malaikat Munkar, malaikat Nakir. Nggih. Dengan Kristen, Ibu, kepeng emas jauq. Isine sogoq malaikat Munkar. Dengan Bali, tetunuq ngono. Adeq ndaraq yaq ndait siq malaikat Munkar, malaikat Nakir unin. Ape yaq ndait wabi tetunuq? Nah, tetapi pelungguh tiang, karing 10 taun taq mate, lamun girang lalo betalet, Bapak Ibu, tebaraq siq tuan guru, nggih. Al-ana qasirat fi atbaqis sara wa baina asakiril mauta. Iye unin teperinget. Inget, Ibu ni, side nani kemaraq leq antare due alam, saq teparan aran alam barzah. Alam barzah seno akhir kehidupan dunia, awal kehidupan akhirat. Fa iza jaa Ja'akal malakanil muwakkalani bik. Apabila karing seberaq yam teboyaq, yam telaiq siq due utusan Allah Taala. Saq due utusan Neneq seno, watek keteh sipat periak maraq-maraq tain kungkuq ndeqn bedoe sipat periak. Araq empat malaekat watek keteh sipat periak siq Neneq. Maraq-maraq kuman ndeqn bedoe sipat periak, empat malaekat. Lamun naq bedoe araq rase periak empat malaekat. Pertame, malaekat maut, lueq dengan naq burung mati. Oh, ni jaq papuq toaq karing tolangan doang. Anting sare isi juluq tokaq cabut nyawe. Burung naq mati. Oh, ni dedare kekengesen. Laun juluq saq jari balu. Burung naq mati. Nggih. Pertame malaekat, kedue, ketelu malaekat Munkar, malaekat Nakir. Setiap dengan tame ojok kubur, enggaq nunin tao ngeraos malaekat Munkar, malaekat Nakir. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma kiblatuka, wa ma imamuka, wa man ikhwanuka. Araq enem unin tao ngeraos. Sai jari Tuhan, sai jari nabim, ape agamem, mbe andang kiblat, ape jari pegangan, sai jari semeton. Selain siq niki ndeqn tao ngeraos. Mu maraq-maraq tain kungkuq ndeqn bedoe sipat peri. Lamun ndeq tao jawab enjaq, yan langsung tempuk padek lebur, napi aran niki, tolang daeng langsung lebur. Man rabbuka, sai jari Tuhan? Ape ni tao bejawab? Allahu Rabb, Allah Tuhan kaji. Sai bejawab kene Allah Tuhan kaji, bukan ladeng. Bukan lisan, ndeq elaq ya bejawab kene Allah Tuhan kaji. Lamun elaq ya bejawab kene Allah Tuhan kaji, tiang baniq mati mangkin. Nggih. Kembe waktu hapal talqin. Jelo mangkin due undang ke betalqin laguq ndaraq muq sanggupang. Nggih. Ah, tetep waktu undang betalqin. Waktu hapal, Ibu. Laguq berembe-rembe entam hapal talqin. Ndeqn elaq tebejawab kene Allah Tuhan kaji. Sai yaq bejawab kene Allah Tuhan kaji adalah entan saq pacu gaweq sembah. Pegawean ibadah saq paling julu yaq teketuan leq dalem kubur adalah sembahyang. Man rabbuka, sai jari Tuhan, sai bejawab kene Allah Tuhan kaji adalah entan saq gaweq sembahyang. Ha. Ie ampun bebase dengan alim, Ibu. Mut belayang leq tembere, kelah lante leq tengaq peken. Mut sembahyang ndeqne mele, lemaq mate taoqne nyesel. Ndaraq kene te nyesel. Ibu, napi basen ulama, alam kubur seno adalah namanya salah satu alam kubur alam penyeselan. Ie lueq aran alam kubur. Alam kubur, alam barzah, alam hisab, alam karantina, alam penantian, alam penyeselan. Alam penyesel. Ha. Sai-sai tame jok dalem kubur, Bapak, yan nyesel doang. Dengan saq lueq amal tame kubur, nyesel. Dengan saq kurang amal tame kubur, lebih nyesel. Lebih-lebih saq ndeq naraq. Yau berembe tadah dengan lueq amal yan nyesel tame kubur. Sengaq lamun tuah dateng alam keempat, alam barzah, alam kubur, to tepegitaq siq Allah Taala, araq rue idap ambu rase saran pahale dait. Ha, ampoq te ndeq tepegitaq mangkin siq Neneq berembe ruen pahale, Bapak. Berembe ruen dose, Ibu. Lamun te tepegitaq mangkin siq Allah Taala, araq telu kalen te lalo betukaq. Araq empat kalen te lalo ngaji, engkah mele sembahyang, engkah mele puase, engkah mele gawe ibadah-ibadah saq lainan. Sengaq manik Rasul, sai-sai lalo sembahyang mayit, muq atongen betukaq ojok kubur, deme toleq betukaq, wah ntaq tesadangang pahale kirotaini. Wah bedoen, wah pahale dengan seno 2 kirot. Nunasang, ya Rasul, berembe kebeleqn kire-kire saq sekirot pahale? Lamun tepegitaq. Oh, lamun mauq tepegitaq nani leq dunie. Mislul jabalainil azimaini. Due gunung sebeleq-beleq. Lamun leq Lombok paling beleq Gunung Rinjani. Berarti sekali lalo betukaq ibu, bedoe pahale due kali Gunung Rinjani. Lamun lime kali lalo betukaq bapaq, 10 kali Gunung Rinjani. Memaq tepegitaq mangkin mbe temapiaq bale. Mbe tajari bangkat teman owong. Mulai dunie doang bale tanaq kan luar biase kesulitan mangkin nggih. Bale kadang-kadang araq 5 meter lawan 6 meter. Mugoyo kaling maraq temaq olo pahale maka beleq 10 kali Gunung Rinjani. Nah, to lemaq deme dateng alam keempat, alam kubur, alam penyeselan jaq araq rue idap ambu rase. Ye ampun nyesel dengan lueq gaweq ni ibadah nyesel. Kurang ibadah nyesel, apalagi ndeqn araq napi one to dalem kubur? Kadi jaoqan, kadi jaoqan, kadi jaoqan. Kadi lueqan, kadi lueqan, kadi lueqan. Kadi solahan, kadi solahan, kadi solahan. Yaq kembe bekuih kene kadi jaoqan? Tepegitaq ci neneq to dalem kubur lemaq, Bapak Ibu. Ruen pahale entan saq lumbar belengkak lampaq ngaji. Ya Allah, lamun kaq taon meni kesolah, simaq bales, simaq gentiq ruen entan saq lalo belengkak ngaji. Muq kadi jaoqan, ndeq kaq lampaq lalo ngaji laeq. Kembeq rapet laloq to pengajian leq bale. At nyesel lemaq. Mugoyo kaling naq jaoq lemaq kenjaq, Bapak. Anu leq gubuk kemesaq doang tarang pengajian lueq ndeq gemes dateng. Lueq ndeq gemes hadir ngaji, apalagi naq jaoq ndeq taq ngaji malik. Ye syukur siu, ye tepinang pengajian, rapet leq tengah lampaq ngaji. Kadi solahan, kadi solahan, kadi solahan. Ya Allah, lamun kaq taon meni kesolah simaq gentiq, ruen kelambi saq muq sedekahang laeq, muq kadi kelambi saq solah-solah yaq sedekahang. Maka-maka mele besedekah sewah betolang teri. Sayan robek-robek. Kadi lueqan, kadi lueqan, kadi lueqan. Ya Allah, muq kaq taon meni kemulie kesolah, isimaq gentiq, kelueq simaq gentiq, pahale entan saq besedekah. Muq kadi lueqan siq kaq besedekah laeq. Muq mangkin maka-maka bani besedekah, pengajian 2000 sewah loas-loas. Subhanallah. Niki saq ketelu. Yang belum ada kepastian dari Allah, yang selamet atau ndeq malem pertama. Lamun mele selamet malem pertama, Bapak Ibu, mari kita banyak-banyak menghadiri majelis ilmu. Saq keempat, Bapak Ibu, ya naru jam 6 mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung. Nggih.